Vivió la apertura 600 de Waldos Paseos del Bosque. Hubo pastel, muchos regalos, hasta un Xbox y muchas sorpresas por parte de marcas como Chips, Big, Barb Style, entre otras. Todos nuestros clientes estaban felices comprando y conociendo a Mariacel. Ella muy linda tomándose foto con todos y mandando saludos. La tienda tiene muchos productos increíbles y tío Waldos fue el más feliz de compartir con sus amigos y clientes. Esta apertura fue un éxito gracias a ti. Te esperamos en Waldos Paseos del Bosque en Tecámac. Te sorprenderán todas las joyitas que encontrarás.